Kolosium Roma dibangun hampir 2000 tahun lalu dan mampu menampung lebih dari 50.000 rakyat Roma yang menonton. Dan di tempat ini, gladiator bertarung hingga titik darah terakhir demi hiburan rakyat. Dan yang lebih mengejutkan, Kolosium pernah diisi air untuk menggelar pertarungan kapal laut buatan. Di bawah arena, terdapat lorong bawah tanah, tempat hewan buas dan gladiator menunggu giliran. Ini bukan sekadar bangunan, tapi simbol kekuasaan Kekaisaran Romawi